lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Adto'y manen ti pagayam yo, Miss F, amang kabkablaaw kada kayo amin, itinagasat, ken nabindisyon nga aldaw. Maminsan pa'y, kayat kumanen ti agyaman, kada kayo amin, gapu iti kanayon apanang tartarabayo, kadag iti drama, nga iap-upload tayo. Sapay kuma, tadi kay tumauma nga agdengeg, ken mang padaan, kadag iti sumarsarunupay a drama. Agyamanak kadag iti kabarbaro nga subscribers. Pagyamanak met amin dagiti naanos nga agkom-comment iti comment section tayo. Kanayon kuma ti panagan-an na Diyo, kang runaan dagiti kakabsat tayo nga adda iti ballasyo taaw. Ti surat ngayon ta ibasa kan ikanbiag ita ket nagapu kan ipagayam tayo nga Tricia. Manipod probinsya ti Bagabag, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpaligaw pay. Tricia, kunamlat ta kuma kanyakon. Kayat kumat nga ibinglay tinagbalin apadas ko kan ayat, iso nga palubusan nakngarod tapno inak istoryaan. Tipuon kan makagapo no apay nga addaak ita dito'y Taiwan. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Anya ngay matday ito'y nakakabil iti basit a box nga inted mo kanya, Tricia, sweetheart. Kitlo katamon sweetheart. Iti kasta, maamwam no anya dayta. Sika talaga. Ada pa'y pasos-pesos-pins mo, ha? Siyempre mo't, iti kasta, agbalin a memorable ti mansarita, sweetheart. Lukat akon, ha? Sing-sing. Kaya't ka diya sa wanda ito'y kahit... Juan Franco. Siya kon mismo ti mangawiskan ka tapno agkasar ka. Will you marry me, sweetheart? Katuwa na. Siyempre, sweetheart. Kinapod mo na. Kaya't kamatan nga ikalaysa. Iso na lang tawan pa'y mataramatan ta. Mabayinak pa'y kid din. Ngamin si kapay ababay tinagpropose kanya. Okay lang. At data yun itimako na akabarbaro at teknolohiya. Iso nga uray da kami a babae, ket mabalinan nga agpropose kadag iti lalaki a kayat mi apakasaran. Iso na lang nga tawan pa'y trabaho. Malaksit idilay ta ket awan pa'y urnong ko. Awan aramaten ta, iti panagkalay sa ta. Awan parikot iti dayta. Adamat basit urnong ko. Kan may sa, adamat na talgad at trabaho. Tinapatag ita, ket makapagkalay satan. Agbiro kanton iti trabahom, inton agasawatan. Anya jay kinunam, Tricia. Si kalaang ti agastos inton kasarayaw. Wananang, ngamin, awan pa'y matrabaho ni Franco. Iso asyak pa'y laang No kasta ngawan pa'y trabaho na. Ay kat saan kayo pa'y kumaa nga agkasar? Urayon pa'y makabirok iti trabaho na. Kan makaurnong iti usaringyaw nga agkalaysa. Nanang, agtrenta akon iti umay abulan. Amangan no awanton namnama nga agsikugak. No urayan mi pa'y makaurnong ni Franco. Oh, diremuar matla ang ti kinapod na. Asika ti akin nakam iti panagkalaysayon kin ni Franco. Ay naanak ko, panunutem pa'y kuma iti husto sa kanto ag desisyon. Laglagi pam nga ubing iti 5 atawan ni Franco ngem iti sika. Nanang, agduan atawan kami nga agnobyo kin ni Franco. Ken maysa, agin innayat kami. Iso adyakon kayat apabayagan pa'y. Masapul nga agkalaysa kaming iti kabiitan apanawan.
Ay katadakan ka day ta, Tricia. Sapay kumaatawan to ti pagbabawyam, inton madanon ti aldaw. Nanang, ay ayatek unay ni Franco. Agin inayat kami. Iso ama siguradok nga awan to ti pagbabawyak, iti pan nakikalay sa kenkwana. Franco. Uy, Franco. Agrin ka na. Aldawan. Kunak man no da pagnam ita. Makatorturo ka pa, Tricia. Minton madamdamak to na bumangon ta na. Masapa pa Anya. Di mo't kunam nga adda interview ita iti ina-applyam at trabaho. Alas 10 day, Jay. Kita mo. Alas 7 pa lang iti agsapa. Nasapa pa kunak mat. Ay na, nasaysaya at matlaang ti masapa ka. Ngam ti maladaw ka. Sayang mo't dadya at trabaho no di ka manin maala. Wen, kunak mat. Inton madamdaman ton. Sige, umuna ak nga rudan arumwar. Tani, maladaw akong iti opisina. Okay, sweetheart. Agandanat ka. Kinsenas katapusan ti sweldom, Franco. Wen, apay? Awang ano nagsweldo kan? Awan ngamin ang gatas ni baby. Na-delay mo't ngamin ti sweldo. Ah? Anya nga iti-itid ko, kit no awan mo't ten trabaho ka. Anya? Sa dino ngay nga ro ti papapanam. Inaldaw ka mo't arumrumwar. Katamo mo na. Damag kala damag. Tangay awan mo't gayam trabahom. Bantayam pailaang ni baby. Ay saan? Rumarak mat lang inton madamdama. Ipan mo pa lang ijayan dananang. Anya, ngam papanam. Agtalinaid ka kumamat dito'y balay. Inak nga rod agbirok iti mabalin na pagtrabahuan. Di ka kadiagdanag. Mang tedak tukon ka, apaman na makasweldo ak. Ay na, imbag ta simmangput kan, ani anak ka. Apay ka di, nanang. Kasanaw kat awanan gatas to'y kaanakam. Anya nga'y tiitad ko inton mabisain. Apay, sa dino ay ati ayan ni manang. Kunanamot ita ay nga amangan numarabyan nga agaway. Adda ka no tutorial na. Hay, ni manang at talaga. Nalabas ti kinagagat na. Di na lang arudan maas-asikaso ti anak na numalpas ti trabaho na. Nagawat pa'y laang iti tutorial na. Ay kat talaga akasapulan na ti agdubli trabaho. Ngamin, aging gaita, katawan pa'y laang trabaho jay nalaing nga asawa na. Manumat laang iti sweldo na. Gastos na mat amin ijay balayda. Gatas pa'y ni baby. Ay na, uray man ada trabaho ni Manong Franco, saan mat amang mangtad ko ni Manang. Ay naku namon anak ko. Kasanumat ngamin, umas-asa laang iti kabsat mo. Nakadakdak kilan akarne, ngam nakasadsadaw. Ay, ni Manang tumat ngamin. No apay mat nga isupay lang tinakikalaysaan na. Malaksid nga immature, irresponsabli pa'y. Kaasimat ni Manang. Uy, ayos ah. Galante ka
talaga, Franco. Nginginaan ti ang sangpat mong arak. Ang dabay na ima sa pulutan. Siyempre mata, Dave. Nakajakpatak ita, pare. Kasanong nagbirok ni Mrs. iti intrigam kan kuha na, Pards? Bayam, dayjay. Nuin bagak nga awanan. Saan nagtagtagari, dayjay? Kaya't mo, saan nakasermonan? Saan nakaangiwat-ngiwatan, Pards? Wun, kunak lang arutin. Mature ti asawa, pare. Kasta gaya ma. Uy, dahi tangaro ti advantage no inauna ti maasawa, pare. Ako rin ka man, pare. Adawag ko Jesus, sigurado ni Tricia dahitan, pare. Amang ano pagawitan na kan? Saan? Di lang to aramitan dahita. Mabit lang tasong batak. Hello? Apa yung mawag ka, Tricia? Franco, ni Justin. Nangato tigurigor na. Pinatumar pon iti agas. Ngam saan pa'y laang abim mapatigurigor na. Ipan mo iti doktor. Kasla marigatan pa yun nga agangas. Unay kamatan, Tricia. Anya pa'y later aramidem ngay. Itaray mo ni hospital. Inawagan na pa'y lang. Amom nga awang kwartak. Franco. Agunay kan. No dadak sa mapasamak iti anak ta. Sikat ipabasulag. Nawatam? Nasayata si Mang Petkan, Tricia. Mabisin akon. Awan gaya man uray may sa dilata na bati ditoy? Di mo man la kumustaan ti anak ta, Franco. Oo nga, Pesa. Apa saan mo akadwa na gawid? Ada ka di pa hospital? Juan, kuna ti doktor, at ano mo niya na, iso akasapulan ang makonfine. Day tanti bagbagakan ka. Binaybay am ngamin iso akas ta itati anak ta. Anay ko. Apay ngagtungpa ka nga Nagawan kat abayin man, Franco. Siyak pa'y lang ang tipabasolam. Siyak lang aruden ti agtrab-trabaho, tapno mabiyag tayo. Idinto tasikang, agbibiyag ka abaro. Dagiti barkadam lang ang asikaswam, akasla awan pamilyam. Ket, iboy-boy mo asikati agtrab-trabaho, kasta? Juan, kat kastang unay ti panagbabawik anak ikalay saken ka. Apay, anang arkila ka pa'y laang itilugan, anak ko. Mabalin tayo mo't ti agtaksilatan nga agawid iti balayaw. Ay, saan kaming nga agawid iti pag-abangan mi, nanang? Agawid kaming iti apo kuyo iti balay. Ha? Nauma ako, nanang. Nabannog akon nga agan-anos iti dan na ni Franco. No di nakabailan ti agbaliw para kada kami a pamilyana. Ipamaisaklatan ti atensyon ko para iti anak ko. Kaet, ambo ka din ni Franco da ito'y abanag, anak ko. Kasaritak ko maitay nagawid Ngamjak met na danon iti pag-abangan mi. Nalabit nga again enjoy manan iti ayan dagiti barkada na. Iso nga in-text ko latan, nanang. No, basta. Manong aldawan nga man ti asawa kan anak mo iti pag-abangan nyo, Pards. Ay, saan dan anagaw-awid ijay. Manipod enroar na ti anak mo iti ospital. Isumat lagaya makaslan naliday ka. Kaya't naasawan, kailiw mo ida, Pards. Kasla di mo pa ikitin kaya't ti agawid iti pag-abangan nyo. Talaga dyan kaya't ti agawid ijay, Pards. At adangamin na malagip ko dagiti aginak. Nodak ijay. Nasaysayat sa no agawid aklangin ijay probinsya. Agad mo na. May met pa'y. Iti kasta makalipat ka. Amangan no orurayan mo't ni tatais ko ti panagawid mo. Naragragsak ti biyag ijay. Awan ti problema. Baya mo ni Tricia. Iso ti pimanaw. Di iso ti agsubli. Sigurado ka ka din iti dayta a plano, manang? Wala din ko. Kasapulak ti agtrabaho para kada kami iti anak ko. Masapul abumangunak iti pan nakaitibkol ko para iti napimpintas a masakbayan. Ay, sigurado akailiw da kanto, manang.
Kailiw kayong tumat Sana bale, talo atawan ko laang mat ijay Taiwan. Kat kasano ni Manong Franco? Diyak amo nagbaliw pa'y. Kat sublanda kami. At da anak ko nga agkasapulan itinapintas ang masakbayan. Kat ikarigatak nga itad amin ang masapul ni Justin. Uray awan ni Franco. Ibagam kadikin kwa na ti panagabrood mo? Saan siguro anaskan? Ngamin, no talaga napatag kami kankwana. Umawag wano ag-text man lakuma. Ay, maladingitan ak unay gapo iti napasamak iti married life mo, Manang. Wan nga rod ating ko. Ngam aklo na, adamat basol ko. Ngamin, nagpailuyusak itirik na. Ti amok kat gapo ta addan edad ko, kan addan na talgad at trabaho. Kat umanayan arason tapno makiasawa ak. Ngam saan mat gayam, nagbidutak. Apoy Prangkaw. Awan ka din ti balak mo makisinoblan ka ni Tricia. Iso ti Manang, di iso ti agsubli, Tatang. Ay. Saan man nakasta ti panagrasrason mo, Prangkaw? Laglagi po man nagkasar kayo ka ni Tricia. Nagkinari kayo iti sangwanan ti altar. May sakan nga ama. Adan anak yaw. Ay agpanunot ka na saya at Prangkaw. Tatang, siyak ti anak nyo. Rumbeng lang arod asyak ti isakit nyo. Ay, saan nga iti isakit ko ni Tricia? Ang amom, no niya ti basol mo? Amom, no niya ti nagkurangap, ha? Tatang, gusto man dito pa ng sermon nyo kanya? Si ipod pa'y ididamo. Iso ti nagsakripisyo. Iso ti nagtrabaho. Tapno adakanan nyaw. Nagtrabaho ang mata. Wena, hanggang awan mo ti agbayag at trabaho. Gaputa mo nga da trabaho ti asawam. Yalang-alang mo ti agtrabaho. Nalipatam ti pagrebengam kas padre di pamilya. Saan la da ita? Ada pa iti oras mo iti barkada mo iti pamilyam. Tatang. Hindi nagsakit ti apo ka. Nakautang ni Tricia. Imbis atulungam. Saan? Tada ka itian ti babarkada mo agin enjoy. Nilang abalayan ka ni anay tinangkad-kadwa kan kuana. Siyempre, amo ka kabaylan na, Tatang. Kabaylan naman kan saan. Dagiti parikot adumteng, rumbeng adang gayam ti asawam. No di ka pa'y lagbalbalew. Ang mga agnanayaw na mapukaw mau ti aginam. Banag apagbabawyam to iti udi na. Ay, kailiw da kanto lakit di anak ko. Di mo kumabaybay antibagim ijay Taiwan. Nanang, awan rumbang apagdanagan nyo kanya. Da kayo pa'y laang ti makaamo kini Justin ha. Di yo kumabaybay anti anak ko, Nanang. Ay na anak ko, uray di mo ibaga talaga ajak to baybay anti apo ko. Agyamanak, Nanang. Tricia! Nalabit ang naibaga ni abalayan ti may papan iti panagabrod mo, anak ko. Apay nga da ka dito Franco. Sorry, pakawanan na ko, ma. Aklunak dagi ni nagkurangak. Di ka kuman pumanaw. Naudi kan, Franco. Anya? Nakapirma akon iti tanlo at awan akon tratak ijay Taiwan. Agbalbaliw akon. Ikarik. Aggagagat akon ng trabaho. Agbalinak a responsable nga asawa kan ama ti anak ta. Iso apang asim ta di ka pumanaw. Kan pakawanan na ko, ma. Nabayag kan anapakawan, Franco. Ngam pakawanan nakman. Ngamin, nakadesisyon akon. Kat pasensya kan. Gaputa nagpailuyusak idi itirik na. Kat inya purak ti panagkalaysata. Oray saan ka pa'y anakasagana. Diyak amo akas ti gayam karigat ti pagtungpalan na. Mangrungita man, Tricia.
Ikarik ngagbalbaliw akon. Agsingsing puwet akon, sweetheart. Nakasagana akmat ang mangawat manankan ka, Franco. Ngam iti day ti agundaway. Masapol nga isaganaan tan ti panagdan natamanan. Kastamad tan ti agbalin ang masakbayan ti anak ta. Ita, Miss F, dandanin malpas ti kontratak dito'y Taiwan. Jakman amo, ngam kaslajak pa'y kayat ti agawid. No may papanmet ka ni Franco, agtultuloy latta ti komunikasyon mi. Inpakita na met ti panagbalbaliw na. Addan na talged at trabaho na, ket dakkel metten ti maitultulong na para kadagiti kasapulan ti anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Tricia. Ken ka pagayam, Tricia. Ti panakiasawa wenno ti panagpamilya ket saan a bareng-bareng. Masapol ang nakasagana ka, kadagiti amin abanag. Ditay nga rod apuraan ti makiasawa, ken mangasawa, gapulaeng itinainlasagan arason. Ngamkit di, panunutan tayo anaimbag, dagiti mabalin nga ibunga, ti biddot apangngeddeng. Isaganaan ti masakbayan, tapno awan to ti pagbabawyan. Alakastan pagayam, Tricia, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. May samanen a naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manan amin iti kanayon nga in kay panagdengdengeg, dito'y nanumo at channel tayo. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo. Namnamaan yo ang nabasa mi amin dagita. Ket sapay kuma, ta itultuloy yulat ta timang suporta kada kami. Iti kasta ket ad-adupay a drama ti income isagot kada kayo. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Marife, ti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat, takayat kumet a paidrama to'y pakasaritaan ti biagmi nga agassawa. Bareng kunak no makaibati iti adal kadagiti amin a makangeg. Nang runa kadagiti kapadpada wenno kaug-ugali ti asawak ana pride.
Diyak amo tano maminsan saan ang maaw-awatan ti ugali na. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ni, papanam Joey, nakapilas ka mat. Mapanak maki-birthday ba kahit? Birthday ka no kat ni Jaira ita. Tika di anak ni Kagawad Teresa, tidakda ka mata? Wen. Apay, inawis da kaya. Saan? Ang uray Mapanak lata. Na, apay di ka mabain. Saan da ka matgayam nga inawis, nga mapankakit din? Ay na, saanin nga uso ti awis-awis ita ba kahit? No nangig mo nga addapas ka, no padaya, mapan ka. Takas la inawis da kamutlaangin kasjay. Ay, diyak kamukan ka, Joey. Di ka laagbain iti kastangar aramidam. Awan tinakababay ni Tar Aramidat. Ta sa anak mo't nga agtaktakaw bakit? Wen ngamday talamang namnam ay iti aramidam. Imbis nga agbirok ka iti pagtrabahuam, saan mat, taday takit din mapan makipangpangan kadagiti agpaskan ti sipsiputam. Ay kat ugali na bakit? Dayta ti kunada amarkang Pilipino. Nang runa kadagiti Ilocano. Nay, nagadumot ng tilabaan bakit? Ay, wan nga rod lakay. Naurnungan ak ngamin iti murang tayo. Ala, dumanden ka dita, tatulungan kan nga aglaba. Sige man nga rod. Tani, amangan no jak malpas adagos daytoy, no si isyak laang ti aglaba. Iso nga rod ako nakatulungan kahantap no mabibiit. Sayang matidarang ti init. Tulungan kan, tapno malpas adagos. Agyaman ak unay lakay. Rabien, nga maging gaita, awan pa'y ni Joey. Ay, wan nga rod nanang. Sa dino ngamin kano ay ati na panan na. Diyak mo nanang. Saan mo ta nagpakpakada kanya? Ay, una yun, day dya tao. Dakkalan ti anak yaw. Nga maging gaita, awan pa'y makitak mat, nagbaliwan na. Ay na, nakunayon nanang. Kinapudno na, dayta ti kanayon apagap-apaan mi iti anak yo. Malaksid ana nga to ti pride na. Dayta laeng mangnamnam ay ti kayat na. Sapay agungat no dilawag. Ay, wan nga rod. Inyub ubing na nga minon ti kasjay nga ugali na balasang kao. Di na kayat ti agpaabak kan madaldalaw. Kunak nga rod no nagbalbaliwan idi na nga sawa. Saan magtakas la nakarkaro pa'y kit din? Marife, magal! Marife! Adaytan, simang putan tinalaing nga anak liyo nanang. Ay, una yan. Kasla na bartak pa'y. Marife! Ay katanya pa ingay. As usual, nanang. Ay, nagalasan ti kasta nga ugali na. Mabit lang, tasabatak ijerwar ti asawak nanang. Nasaya at mata nakariingkan. Anya nga oras ka manan aya simang pat idirabi Alas 2 samat na jayan bakit? Ay unay matdaytan. Tumandakan, Marife. Di mo nituloy ti bagam. Ala, agrubwat ka nga rudan tamapantay di barangay hall. Ada ka no iwaras da libre abagas nga gapoy ti gobyerno. Anya? Ay saan? Di ka mapan? Ne, taapay mat Joey. Sayang mat dayjay Mawarasan ka no mat amin, ta per head ti pamay anda. Basta di ka mapan. Apay, di ka mabain amapan makipilpila ije barangay hall? Ne, awan mat makitak adakas no bilang lakay. Kan may sa, pagsayaatan mat dayjay. Ay basta. Apay, awan ka nun tayo na ya. Awan bagasin? Adapay mat kit di Ang isupay agatangan ta. 5 kilo kat titunggal tao. Iso ang mapanta. Ay, nukulak ka, di ka mapan. Di ka mapapan.
Ibagatan to kid din asaan kayo akabala na pakanan. Joey! Basta di ka mapan, period! Maminsan lang tisaw, Marife! Apa di ka imay nga ije barangay hall itay, Marife, balasang ko. Ay, mapanak ko mananang. Gamsaan mo't akayat ni Joey. Anya, tapay ka now. Jak mo nanang. Masurunak nga rod. Jak mauawatan ti ugali na. Kababain ka no ti mapan makipilpila. Ngam no iso ti mapan makidaya. Awan mababain na. Ay, una yan di asawam. Sayang magtibagas. Isupay kumaagatangan yaw. Imbagak daytan ken kuana. Ang awan madlata. Talaga natangken ti ulo di anak yo nanang. Ay, sos. Kunanan samat no baknang. Apay no padasam manmanan adagdagan ni Joey. Taagsapul matan iti panggadan na. Nang runa kat agiskwilan taon di anak yaw. Ay na, tanak no dagdagak nanang. Iso abay bayaklatan Nasaysayatan asyak ti agtrabaho, ngam ti iso ti dagdagak. Sigurado ngamin nga aga pa kami laeng no aramidak day tananang. Ay, una yan day di atao. Bayam, takasaritak tuman ni Joey balasang kaw. Wala lang, padasan niyo akasarita. Parang da kayo ti danggan na. Sumrekak kas babaunan da Madam Mila. Apay asumrek ka ababaunan. Di ka lagbain mat, Marife. Ne, anya kay kumatipagbain Joey. Nalinis mat at trabaho day jay. Ay, saan? Ibabain naklaang asawam no kasta ti aramidam. Apay akasta ka, Joey. Amumat nga ado ti utang ta. Kasanuta ngay ama kabayad no awan ti agtrabaho ka data. Kan maysa, anya ngay ti kanan tayo no sa anak nga agtrabaho. Basta, di ka mapan agkatkatulong. Takababain. Anya? Sige. Palubusan ka ngagtrabaho. Basta saan nakatulong. No agsapol ka iti sa bali a pagtrabahoam, saan ababaunan. Opisina ti kayat ko aparakan ka. Iso nga minti maibagay kan ka. Iso nga iso ti pag-applyan. Bakit? Anya kumangay nga opisina ti pag-applyak. Kat sa anak mat anak katurpos iti kursok. Agpada tamat nga awan nalpas na. Ay, basta. No saan nga opisina ti pagtrabahoam, uray saan kan ngagtrabaho. Agtalinaid kalatan dito balay. Ay wanam ti anak ta. Tasyak ti mapanagvirok iti pagtrabahwak. Sangkay bagam asika ti mapan agbirok iti pagtrabahuam. Angam aging gaita, di ka mat aggunggunay. Ad-ado mat ti saom, ngam ti trabahom, Joey. Bakit? Addaasi ti Diyos. Amo ka saan na tayo abaybayan? Di ka agdanag. Ta saan tayo mat nga agbisin? God will provide kunak manan. Awanan may saang, Joey. Apay, naibusan tay binulod ko abagaskin ni Nanang, idi namin sa nakalman? Naibusan Ay, kasanungatan. Inak umutang ija istor ni Nana Janet. Saan nga iya istor? Kababain. Amangan no pagchismisan daman ti tao ijayan. Katurayan Tinapatag, saan tayong agbisin? Ay saan? Ijayayan da Nanang ti papanam. Anya, katno di tapay laang nabaybayadan ti binulod ta kadakwada. Nakababain pa ikit din. Taisula ka na yun ng ti pagtartarayan ta. Maan ano ngay? Isumot ti inak. Amom, ti maysa nga ina, di na itulok nga agbisin ti anak na. Iso amapan ka, ta sigurado nga ikan na kadayay. Mabain akong amapan ija balayda. No mabain ka, siya akong ti mapan. No palubusan na kumangamin nga agtrabaho, di saan ta kumangagot utang akastoy? Adday ta ka manen, Marife. Mangrugi ka manen ako nak. No kasanumat nga Uston! O sige. Tama pa na kaya balay dananang. Di kan rumwar, ta siyak ti mapan agdiskitar iti bagas. Saan ka na rumwar, bakit? Imbagta di magas ka, Joey Barok. Mangala ka iti sidaan nyo. Ado ti pinalingki ka masida. Gudwa umon, tapno ada sidaan nyo. Ha? Ay,
Kuha nanang, saanan? Ado ti masiday di balay. Nangalaan yung ay. Ay kat pinalengkik ananang. Alakit din. Ado ti masiday di balay kunakmanan nanang. Sige, tama pa anakon. Napanan ni Joey. Amoklat na nagulbud manan. Amokon kat ti ugali na itamanugang ko. Uray agdadatang awananda. Ibaga ng adda. Ay, una yan ay aday tamanugang ko. Talaga na pride. Tidakas na. Ti anak ko mo, ti nakakaasi, iti kasta nga ugalien na. Masurudak man ako nakon. Naimbag arabim, anak kao. Kastamat kada kayo, tatang. Nakapasyar kayo, mat. Wain, tao may kuyawis ti panakimisa tayo inton bigat. Iba kami di asawam, tao may tumay. Agkukuyog tayo tao na mapanidya simbaan. Hintay makimisa, tagdangag tayo iti sa uti Diyos. Ay na, saan kayat ni Joey ti makimisa, tatang? Di mo pa'y laging bagbaga, di nakayat ko naman. Kasla diyo am mo ti asawak, tatang. Ay, kat panasim lata, nga awisan, anak ka. Ay, numabalin la kumalaang adiktaran ni Apo Padi, nga ti isermon na inton bigat, kat may papan kadagiti sadot, ken na pride nga asawa. Talaga apilitak amapan makimisa ti asawak, tapno mangeg na, tatang. Ay katanyagay ti ammo tayo, anak ka. Mabali na kasta. Iso nga awisem to ti asawam. Tawan matlaang kukuin na dito'y balayaw. Dahil tumatlaang agil-ilad ti arabiden na itagmalmalam. Da kayon ton ti mga awis ken kuana. Bareng da kayo ti denggen na, tatang. Marifay! Ay, awan ni Marifay nanang. Sa dino tinapanan na anak ko. Napanda naglabay di karayan. Awan nga mindanom mi. Nekat, pangaldawan, nga maging gaita, awan dapay. Amangan mat, no di da kabaala na bagkatan tili na baanda. Apay, numapan mo kitaan ida. Ingkatulungan, dagiti aginam, Joey. Masadutak nanang. Kabailan dan day jay. Joey! Ken may sa. Adda papanak inton madamdama. Na, sa dino manan ti papanam. Basta, adda papanak nanang. Saan yun nga amon no sa dinaw? Ay na, ipakat mo manan ti kinasadot mo ako nakon. Imbis amapan mo tulungan ti asawam, saan? Taday taman nga tan mapan aginawm ti pangrunam. Didak ka din sermonan nanang. Sana bali, tanasing petak met. Sa anak met amapan makigulgulo. Papanamanin aya. Apay nga inaldaw ka rumor, Marife? Di nakpakibibiyangan. Tasaan ka mo tapakibibiyangan, Joey? Apay akastamot hindi pa nagsungsungbat mo kanyak. Apay? Addan pagpampanlakil mo, ha? Ko, batam ti imak, Joey. Di mo masmasan. Masaksakitanak. Agpudno ka man, anyak, ha? Ada lalaki man niya, ha? Awan lalaki. Inaldawa ka rumar. Tamapanak agdisdis kitar iti kwarta nga igat-gatang ko para iti inaldawa ka sa pulan tayo dito'y balay. Tadyak mat mauray nga gunay ka. Ha? Nuday tala ko mapanagil-ilad mo iti agmalmalam. Kat napan ka nagbirok iti trabahom di nagsayaat ko ma? Bakit? Pasensya kan. Sana bale. God will provide. Adda si ti Diyos. Kas iti kanayon ko nga iba ka. Amok. Ken mamati ak asaan da tayo abaybayan. Anya God will provide asasawa mat, Joey. Apay, di mo amo tay pagsasao ako nanak at nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa.
Ha? No di mo tulungan ti bagim, awan lat amukon, Joey. Tulungan ti bagim tapno tulungan na kamat ti Diyos. Saan kat aday ta sa umlaang ti makaad-adaw? Nukasta, inlimad mo iti asawam ti panagpaay mo kada madamila kas babaunan anak ko. Ay, wala nang. Jakon imbagbaga Tano maamuan na, sigurado ngamin apagsardengan nak. Saan lang aday ta? Amangan no aga pa kami pa'y. Ay, unay lakit din di asawam. Laklakayanan ngam saan pa'y langag nakam. Wan nga rod nanang. Mapampanunot ko paikit din apanawan. Anya, ay saan na balasan ko? Dayta ti di mo aramidan. Ipagpagapumlakuman iti anak yaw. Di kat agbalintaon ang nakakaasi ti anak yaw. Asinuntun nga iti madakkelan na nga ama, no bilang laang. Ay, uray awanan takas jay mati ugali na. Saan amaw awatan? Na-pride lang arudan, sadot pay. Uray kumamat, no saan aday talaang mapanmakiin, inom ti kukuan na. Ay no, agbabawi aksan anak ki asawa iti anak yun, nanang. Bayam, tairaman may kaniabalayan kadagiti kararag may. Agan anos kapay laang balasang ko, wan. Patsyag ang makapanunot tumat laang ni Joey. Ay, nanang. Di ka agdanag, takasaritak tupay manen maminsan ti anak ko. Sige, nanang. Katagyaman na. Ne. Aguyot kamutan ba kay? Apa yan? Gapo siguro da ito yan kadagiti na urdong abambanog ko. Uray ti anak ta. Agurigor ka nagpanatangmatan. Ay katagtumar kayo na iti agas. Wan numapan kayo agpa-doktor. Iti kasta, irisitahan da kayo iti agas kat masigod da ita arikrignaan nyo. Kumaa, ngam ultimo paggatang iti agas kat awan. Ha? No kumatada trabahom, dada kumamot may gatang iti agas kan pagpa-check up mi nga agina. Mabitlaan, tamapanak iti ayan dananang. Mapanak mangibaga iti kwartada. Manan? Ha? Lakay, agpanunot kamat kuman Pangaasim, saan kan abaro? Pamilyado ka na tao. Sursurwam kumamatan ti tumakder, babaan ka dagiti bukod mo asaka. Agtrabaho ka para iti pamilyam. Di mo kumaurayan nga dapay dakas ang mapasamak sa kanto agnakam. Pangaasim, Joey. Sa dino tinagkapuan ba kahit? Ijay balay da Joey, lakay. Kahit, kumusta damutan ngay? Ay na, kas iti sigud awan lata nagbaliwan di anak ta. Hanya nga tayo ti kasayatan nga ramidan ta. Tapno agbaliw mutan ni Joey. Nakababain matiti manugang ta. Kasta mutan kadagiti abalayan ta. Ay, wan nga rod lakay. Imbis ko mga agagagat. Saan takarkaruan na mutan ti kinasadot na? Ay, no timaw tawidan na nga taaya. Ay, isulaang matigas niya eh. Naa, damagam no asino titin mawidan na sanak tutalyawan. Kaslada kayat mo asawan iti kastapan ng kitam kanyak. Ay, awan, bakit? Awan. Ay. Hindi mo iba ka asyaktiin malaan na ta sa anak mat asadot, Emilio. Ay, awan matimbaga kakasta bakit? Tinalyaw ka lang, ba't sikamot? Di nakman paglulokwa na kasta, Emilio. Si kansa matin malaan na. At nga minsat sadot mo ka. Anya? Ay, saanan aday tati pagsaritaan ta bakit? Patalastas lang matay chay, basta di ka mauma ang magikararag, Asapay lakuma, talawlawagan ti Diyos ti panunot na bakit?
iti kasta, agbaliw matod. Kang runaan iti amin, saan tamat lang ang mauma amang palagip kenkwana. Kanayunag ti mapan iti balayda, tapno madagdag nga agbirok iti trabaho na. Nay, apa yan may bakit? Di ka matagimbagan? Ay, wan nga ruda, matayak samatan. Anya? Saan bakit? Di ka kumamatag sao iti kasta. Pangasim. Madya talaga. Panagrik na kat na mambanugag. Napapanam ngamin aya. Apay akanayon ka marabyan. Tamagam di tabagim, Joey. Ha? No agtrabaho ka kuma. Di saan akong amarigatan ang mapan makilablabada. Anya? Agnakam kamot nga minan Joey. Tulungan nakmat nga agsapol. Tulungan nak nga agtrabaho. Ikatim kumamat tanti kinangato ti pride mo. Agtrabaho ka. Agtinulong ta. Ay, bakit? No di ka pa'y lagbaliw. Talaga panawan da kan iti anak ta. Ha? Ay, saan bakit? Pangasim ta di mo aramidan day ta. Ala, agpaimbag ka bakit? Kat, pasensya ka noon. Di ka agdanag. Ikarigata ka tilmunan ti pride ko. Para kada kayo iti anak ta. Agsapol akon iti panggadak bakit? Promise. Nagbuteng ti asawak, idiin bagak apanawan mi no saan paylaeng nga agbaliw. Inikak nga rod iti gundaway ket tinungpal namet ti Karina. Ingaad na tinagbirok iti trabaho na, aging ga anaawat kas maysa a driver. Makunak anagasat ti asawak, tadakkel akumpanya ti pagtrab-trabahuan na. Dakkel pay nga agpasweldo ti boss na. Ket ita, makunak anatalgedan ti kasasaad mi. Saanen akasla idi abasta agkasapulan kami ket tumaray kami iti ayan dagiti nagannak na. Iso na laeng ta saan metten ananayunan ti anak mi. Agmay may salaeng daytoy ket madama metten nga agad-adal iti elementarya. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Marife. Ken ka pagayam Marife. Awan tinasayaat nga itden tinangato a pride. Tanuma minsan, daytoy paykit di timang dadael itinapintas alangan-langan wenno relasyon ti maysa a pamilya. At least nasapa anak ameris ti asawam ket ita nagbalbaliwan. Kararag ken panagserbi iti Dios ti kabilgan a pundasyon tapno agbalin a napintas ti binukal tayo a pamilya. Alakastan pagayam Marife, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengay. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman.
nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patgan mi adumdumngag. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Rosalia ti San Gabriel La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Rosalia. Malaksid nga istrikto ni tatang ko pasig pay alalaki dagiti tallo akakabsat ko. Jak amo no maysa kadagitoy ti rason wenno makagapo no apay nga awan pulos nagar-aram kanyak. Mabuteng dangata wenno talaga nga awan pay lalaki a nakasirpat kanyak. Wen Miss F, maysaak kadagiti makunkuna nga NBSB wenno no boyfriend since birth. Agingga an amok ti lalaki a nakainlavak. Rugyak man ti agsalaysay iti sinmurutak iti kasinsin ko ngain matindar iti maysa akasar. Kastoy man dagiti pasamak. Umay ka tamapantag to gaw iti salunan kasinsin. Anya nga iti aramiden ta ijay kasinsin. Ay kat mapantaag tugaw tamakisala ta. Ay kwa. Jak kayat kasinsin. Si kalatan timapan. Agbati ak dito yan. Anya? Ay saan Napinpintas matlaang numapantaag tugaw ijay. May mayat ijay tada silaw. Madidito ita nasipngat. Ay na. Amo matadyak makisalsala kasinsin. Isu nga rod nga ibagbagak amapanta makisala kasinsin. Ay na, saanan? Amangan maawan mangisala kanyak numapanak agtugaw dita salunan. Nakababain. Ay sus, adu ti babbaros ditoy. Sigurado akasken ka adayo ti kayat da nga isala. Isu nga umay kan taagkuyog ta kasinsin. Mabain kasinsin. Awan rumbang apagbainam takuyugan kakot nga rod. Bumakit kan abalasang, ngam di mon sapay napadasan ti makisala iti kasaran. Ha? Ala, umay ka tamapantay di salunan. Tapno masirpatan da ka dagiti babbaros dito'y lugar may kasinsin. Siyak ni Miguel. Mabalin ka di mat amaamuan ti madaydayaw anagan mo, ading? Rosalia tinagan ko, Miguel. Uray di na kun awagan iti ading. Ngamin, panagkunakat agkatawanan talaang. Okay. Nalakaklaang mata kasarsarita. No da itati ko nam, di iso, Rosalia. Agyaman ak, Miguel. Taga-ano ka ngay? Di ta kabangibang nga ili. Sika ngay. Agpada tagayam. Sa anak madla nga taga ditoy. Di mayo kami laang kadagiti babarkadak. Kasinsin nga minti may sa abarkadak tinagkasar. Kasta ka di? Wen, balasang ka kadipay? Ha? Balasang ka kadipay, kunak. Ay, kwa. Uwan, balasang akpay, Miguel. Baro akpay, mat. Mabadin ka di amaalat ti cellphone number mo? When no ti Facebook account mo? Mabalin Iyeg mo ti cellphone mo. Type ko ti number ko. Kastamat ti Facebook account ko, Miguel. Miguel, kaya't nakakano akasarita ni tatang ko. Ha? Ne? Apay ka no? Anyat ibaga na kanyak? Diyak amo Nalabit kayat nakakasarita. Adalaang siguro kayat nadamagan kan ka. Kasta? Wan, imbagak ngamin nga agar-aram ka kanyak. Ay, sus. Di naksamat kayat ni tatang mo aparakan ka. Di ka agdanag. Siyak ti makaamo kan ka, Miguel.
Ala, umay ka. Mapantay ti ayan ni tatang. Taga-ano ka? Hindi ta kabangibang nga ili, tata. Armam ni Rosalia nga anak ko. Oon, tata. Sigurado ka kade. Baro ka pa'y. Oon, tata. 100%. Sanggalak pa'y. Hanya nga iti trabahom. Kwa. May saak lang anano mo aman nalon, tata. Nga madumot ti kabalak nga ramidan. Kas kumay ti agmaneho, agkarpintero. Kanda dumapay, tata. Adda baboy mo. Ha? Adda lugan mo. Kwa, tata. Sumumbat ka dagaos. Tapno amok no adda no awan. Di ka agsarimadang dita. Adda ka di baka. Nunwang at tarakan mo. Kwa. Adda balay mo. Awan, tata. Ngam uray no kasta. Napod no ti panagayat ko itanak yo. Ay, pasensya ka. Gamang sapol ka lang diti sa baling armam. Ha? Di ka nagsubsuble diti balay me. Anya? Saan ka mo't siguro at ulang barok? Nalawag mo tin bagak. Agawid kan. Kat di ka nagsubsuble diti balay. Ha? Mangsapol ka lang diti sa baling armam. Naawatam. Nagalas mo't tikas jay apa nagsasaum ka ni Miguel Feliciano. Awan ti maday ka nagiti imbagak Celia. Mayat kit dia. Tapno saanan ngagsayang iti oras amang sarungkar iti anak ta. Ay unay kan. Panunutem kumamet nga damet rik na jay tao ang masakitan. Ay na. Awanan ti adupay sa o Celia. Apay. Saan pa'y lang ay analawagkan ka. Ajak kayat dayay a Miguel para iti anak ta. Apay, si kaaya ti baki asawa. Anak ta jay masaknan. Kakaiso na pa'y mat nga roda babae. Iso a masapol nga roda pilyak ti umdok para kenkwada. Wana. Ti kayat kao. Katay agnam ay to ti anak ta. Kanagbiag to akas la prinsesa iti puder ti pakiasawaan na. Ada ayamat kasta. Ada. Tada kayat ko pakiasawaan na. Daimbag dayay, tabak nang. Ipaasawam ti anak mo, iti di na ba't ay ayatan? Ayat-ayat dita. Bye-bye aman ta ayat. Tinapatag. Napintas to. Ti agbalin na biyag na. Feliciano. Di nakbibiyagan. Tamok tinasaya at para iti anak ta, Celia. Sa dino tinagkapwam, Rosalia? Napanak na kidate, tatang. Ijay? Sino ti kinadate mo? Dayjay ka de, Miguel? Sino pa'y kumangay? Kat isumat nga ron ti boyfriend ko, tatang. Anya? Boyfriend mo ko nam? Tatang. Boyfriend ko ni Miguel. Agayan ayat kamin. Talaga natangkan ti ulam. Di mo't inbagakan ka. Di mo ak-aklunan dayay a Miguel. Ha? Sinaam dayay lalaki. Tawan tinapinta sa masakbayam iti may saman nalo nakasken kwa na. Oray manalon laang tanagagatmat. Kan may sa, adu ti mula na. Awan ti kasiguraduam iti dayta. May mayat di baknang kanagsusweldo iti binulan. Ta nakasigurado ka, napintas ni masakbayam. Napintas ka, anak ko. Di mo ko masayangan, ti kinapintas mo iti may salaga mandalaw. Ni Miguel ti ay ayat at tata. Ay, sana mabalin. Sinaam na jay a Miguel. Tada pang yasawaakan ka. Anya? Mayat na jay. Tada mabalin na. Baknang. Ado ti kwarta na. Sigurado nga agnam ay kanto iti dandana. Anya? Sino matidakdakamatan niyo, tatang? Basta. Ikuyog kong to dito balay. Tapno makapagamam mo kayaw.
Kasino ayat ibagbagam nga iretom iti anak ta Feliciano? Kanayon mo nga ibagbaga nga adda ipaasawam ken kuana, ngam awan met may pakitam. Kun kunam sa laeng met nga adda, tapno sinaan na laeng ni Miguel. Adda nga road. Kuyugak to dito'y balay, apaba na sumangpait. Busy pa'y kanong gamin ita, iti trabaho na kay. Iso adi pa'y makapasyar dito'y balay. Anya trabaho na aya? Negosyante. Di kutsipay Anya? Ne, nakamamuam ngaymat iti day talaka eh. Ay, basta. Saan na masapol na maamuam. Na, imbag ano baro day taatao? Ay, katuan. Siya ka mismo ti makapanagnak iti dayta. Certified single ni Richard. Nasingpat matlaang? Ay, siyempre Ireto kaya mo't iti anak ta. No sana nasingpat. No agsasao ka, kasla sigurado kan kadagita nga ibagbagam. Kahit talaga mo ta sigurado, Axelia. Ay, uray kumamat no awan nobyo dya anak ta. Ay na, nobyo lang dayta. Saan da pa'y mo't nga agasawa? Saan da pa'y mo't ang nagkasar? Iso ang mabalinda pa'y tagsina. Saan kayo pa'y nagkakaida? Tanay, saan kayo pa'y nagkalay sa baraw? Ay, uwan, tata. Awan matdakas na. Tagayan ayat kami matan ka ni Miguel, tatang. Uwan mat ngagpaiso, tata. Di kayag danag. Tadyak matlukwan ni Rosalia. Baro akmat. Iso ano bilang man tagsikog. Ikasar ko nga ikasar ti anak yo, tata. Ay, oray pa'y. Basta saan kayo pa'y nagkakaida. Ta saan kayo pa'y mo't nagkalay sa. Kumusta kayon ka ni Miguel, kasinsin? Okay laang mat kasinsin. Isu na laang tapilpilitan nak ni tatang amakisina ka ni Miguel. Anya? Taapay mat nga apilpilitan na kaamakisina iti nobyom, kasinsin? Ada ka no kay abak ng akayat na para kanya. Anya? Ay ayatag unay ni Miguel. Isu lang ti lalaki anak kariknak iti kastoy. Isu ano mabalin. Jakon kayat ti makisina kan kuana. Ay kat ibagam day taa kada angkel ka ni auntie kasinsin. Iti kasta, di da kan pilitan ang makiasawa iti sabali. Imbagakon kasinsin. Ngam talaga nga ipilit ni tatang ti retreto na kanyak. Mariribukan ak nga rudan. Jakon amo ti aramidag. Mapampanunot ko paikit din ti makitaray ka ni Miguel. Tinasayaat, kasaritam laangan ni Miguel kasinsin. Ibagam ken kuana ta ikasar na kan. Iti kasta, awanan mabalinan ni Auntie Celia. Di ka pa'y rumrumwar ita. Ta sumangpot ni Richard, Rosalia. Anya? Manjak kayat? Ni Miguel laang ti ay ayatag. Isu laang ti kayat ko, tatang. Ay, saan man na natangkan ti ulam? Ni Richard ti kayat ko aparakan ka. Tatang. Napipiyada jay ta negosyante. Ado ti kwartada. At napay balay kan kutsina. Isaw ti dimtan. Makitam ti kutsina. Nagpintasan ka na. Napintas to ti agbali na biyag mo. No isaw ti pakiasawa ang anak ka. Ha? Mala, umay ka. Tenta sa bata ni Richard. Naimbag nga oras mo sa Richard. Naimbag laangan. Tanadaan ka matlang iti oras nga umayag pasyar dito'y balay. Ay, isugayam ti anak ko ni Rosalia. Talaga gaya manalapsat ti anak mo, Manong Feliciano. Hello, Rosalia. Hello, sir. Siya ni Richard. Pudno gaya manapintas ka. Ha? Di ka tungtungan nga dita. Makiamamukan akin ni Sir Richard.
Awan gayam. Adain sangput ko amakmakan. Jak bawit. Mabalin ka diti agpatulong amang ibaba. Adong amin dayjay. Ay, uwan, sir. Sige, tulungan da ka na abang ibaba. Anya kamutan lakay. Lakay mat gayam ti ibagbagam nga ipaasawam iti anak ta. At talda ka, Bansilya. Saan mo't nga iso tila kaya? Laklakayak mo't piman nga adayak. Kanuray lakay, tamats manimay. Feliciano, Ananwam ti ubeng, nulusok mo ti bulsa na, alamat. wana, ngam kasano nga ron apagasawaam ida, kat di mat kayat dya anak ta. Agin-agin lang dayay. Kaya tinantumot lang ni Sir Richard. Siya ti makambaw. Rosalia, apay ngay may ka dito dagos ko? Kuha Miguel, pastor ka na kumapay pangaasim. Anya? Ang... Ilamang na kuma, dyan kaya ti agawid. Anya? Sino ti Dintang? Miguel, sweetheart. Sino ti Dintang, kunak? Ada ka di sa nga ilita, sweetheart? Awan, sweetheart. Adala ang damdamagan na. Numero ti may sa abalay. Ay, kasta ka di? Ala, agsubli ka nga rudon ditoy. Agur-urayan ti taraon. Uwan, sweetheart. Ulbod! Rosalia, denggan na kumapay. Pangasim, agpalawagag. Awanan tinaskan nga ipalawag mo, Miguel. Dita ka. Mabit lang! Rosalia! Rosalia! Sa dino ti ayan ni tatang, nanang. Nagpaili tayo agsapa, di pa'y simbang pad. Amagan lupaawid ang dayjay. Apay ka di anak ko, kasaritak. Taibanganan iti dayjay a Richard, tay kasana ko nana. Anya, ne, kasar ko nam. Manulaang nga aldaw anagam-am mo kayo. Ang kasar kayon. Kan may sa, di mat ada ni Miguel anobium. Awanan nana, nagsina kamin. Anya, ne, kasano da ita? Basta, no sumangpat ni tatang, ibagayo kan kuha na ti imbagak nanang. Agyaman na. Takinayatndak nga uray lakaya kon, Rosalia. Sana problema ti edad, Richard. Ti importante ka tagin inayat na. Kan, gwapo ka mahit nga uray lumakay kan. Agyaman na kiti pa nang-apresyar mo iti kinataer ko, Rosalia. Di ka nanag, ited ko amin na kidawam. Basta manukot ka, amakitin na kanyak. Agkasarta pa'y sa tanto agdan na, Richard. Agkasarta pa'y kunak. Iti kasta, mabindisyonan mo at ti panagdan nata. Kuha, Rosalia. Pasensya kan. Ngam di ka mabalin nga ikalaysa. Ang apay, Richard. Kasado akon. Anya. Dahil tatipun. Engam, uray no kasta. Nakasagana ka bang tadite amin kan ka. No lakit dita umanukot ka makitan na kanyak. Itilikodan ti kinaadan pamilyak, Rosalia. Nabayag nga inururay ko ti lalaki, nga agbalin ko maakatakunaynay ko iti biyag. Ngem no kasano ti kinapartak na adimteng, isumatlaeng ti kinapartak ti pannakapukaw ko. At dagayam sigod akadandan na ni Miguel. Nagabrod laeng daytoy.
ket idinagawid ti babae nagsinublyan damatlaeng. Gapu iti sakit tinakam ko, pinanggap ko ti agibalas. Iso ang nagdarasudosak anang ibaga ka ni Richard nga ay ayatak daytoy nga uray saan met. Kayat ko atalagan ti paikalay sa idiken kuana. Iso na laeng takasado met gayaman. Jak met kayat ti agbalin akabit. Iso ngayon babawik ti amin. Ita, balasang akpay laeng ititawan ko a 42. Aging galangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay tiing kapanang yornos para itipan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Rosalia. Ken ka pagayam, Rosalia. Alakat talaga siguro met aday tatigasat mo itinagan ni ayat. Ngem di ka maawanan itinamnama. Ubing ka pay met. Luktam ti pusom nga agayat manen. Di mo pa idaman ti bagim gapulaeng itinapalabas mo. Patsyak adumteng tumatlaeng ti lalaki apudno ang mangayat ken mangipatagken ka. Alakastan pagayam, Rosalia. Ket pagyamanak matunay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.